Acara ini disponsori oleh Pemirsa, kahanan margi ring sedap malam Kesiman Denpasar Timur pacang digelis kabecikang. Dinas PUPR sampun ngawit mautsaha mecikang margi inucap sané ngubungang Jalan WR Supratman nuju Jalan Hang Tuah. Kadis PUPR Denpasar Anak Agung Ngurah Bagus Airawata maosang rehabilitasi Jalan Sedap Malam sampun ngawit kabecikang saking pihak rekanan, sangkaning pralingga tanganan kontrak sampun kamargiang ring tanggal 16 Juli warsané lintang. Kawewehin rekanan sané ngamong proyek rehabilitasi puniki inggih punika CV Selaras Abadi antuk konsultan pengawas PT Kencana Adikarma. Antuk pamarginnyané ring lapangan muatang galah 6 bulan tur pacang puput ring tanggal 16 Desember sané jagi rauh. Airawata maosang indik dana rehabilitasi inucap masumber saking DAK fisik bidang jalan reguler antuk nilai pagu langkungan 12 miliar saha nilai kontrak langkungan 9 miliar rupiah. Rehabilitasi margi inucap kalaksanayang selantang 3.500 meter nyangkupin pengaspalan kalih lapis. Lianan punika margi taler kajimbarang malih ring makatah genah. Tios punika margi puniki taler nyangkupin antuk mecikang saluran toya sané sampun kaon. Sakadi kauningin, ring warsané mangkin PUPR sampun ngrincikang antuk mecikang margi inggian ring kota wiadin jalan lingkungan. Rekonstruksi jalan selantang 0,305 kilometer lasang prabea 1,6 miliar. Selanturnyané, rehabilitasi jalan selantang 6,363 kilometer nelasang prabea langkungan dasaan miliar rupiah. Punika mawinan margi sané kabecikang inucap kantos langkungan 6,38 kilometer antuk nelasang prabea langkungan 30 miliar. Asmara Putra, Bali Post, nguninga.